Tuni ZIUSA Media holimna min tawh ka guest pen Washington DC panin ah U Thomas Mung hi. Tuni hun nong piak theih lungdam mahmah ing ei U Mung. Kei zong lungdam sem ing ei. Mite te thupi mahmah uh ci. Lungdam ei. Na award ngahna tawh kisai tua teng pan pan leng ut ing ei. Den ciang a banin ah a tuam i kidong suk zongin maw, tua a hun le a thu nong gen thei dia U Mung? Aw, nung deuh ka ngah award bel Bronze Medal Award ci-in ah, tua pen Superior Performance in US Federal Government Service kici-in ah, tua pen ei Kawlgam khawng hi leh bel asoya wanthan kong ta sei hi in, ahi hang a tua pen hi Federal Service Department te na mo a min song a sang pen mate award a tan mat hi in ah, tua pen Bronze Medal Award kici-in tua pen US kumpite i a piak lak pan a sang pen medal khat hi. Aw, cik hun lai lian a le? Tua pen 2017 September kha sung hi. 2017 September maw? Aw, hong lungdampi ing ei. A banah Kawlgam a na laitan ci ni maw, pilna tawh kisai na sang zop, na sang zawhsa le hih US ah na zop zia teng mate, tua nong zom to thei dia? Aw, lungdam ei. Kawlgam pan bel Physics tawh Bachelor of Science ci ding hiam, tua man ing in ah. Tua ciang hih US gam bel Guam tungtawn ah tung in ah, 2001 pan maw, tua lai tung in ah, ka tun cil a kipan bel college mah kah pah maw, and tua college zong pen a masa ei Kawlgam pan a tung hi ciang a, a masa pen bel tua i Mang lai mah, lai tawh kul maw, ESL i cih mah pen kum khat bang na kah ing in. Tua zawh ciangin ah community college zom suak in ah, community college, Baltimore City Community College pan maw. In tua lai ah, tua lai panin ah Associate of Science, Computer Engineering maw. Tua, sorry, Engineering maw. Engineering na ngah ing in ah. Tua ciang tua college ka man zawh ciang, hih lai ah private sang a minthang engineering school hi in ah, tua Capital, tun Capital University kici in ah, Capital Technological University kici in ah, tua pen nidang a bel Capital College kici maw, tua lai ah Bachelor of Science, tua lai ah Electrical Engineering tawh na na man thei ing ei. Aw, tua le tua Baltimore City Community College ah kum bangzah hi a, tua khit tak ciang tua na zop toh kikna kum bangzah hun bei nei a? Community College bel a mu ciang ta le kum nih bang a man maw, a yang a ei pen inn lam dong ki en veve maw, na sep lo phamawh in na zong kisem, tua ciang a part time tawh la zel, full time tawh zel, la zel, la ciang a community college bel kei bang kum thum le a lang kong ciang a man pan maw community college. Tua le a ban a na zopna pen, na zopna pen a e le. Tua zawh ciang bel university transfer maw, university pen i associate ngah ciang ki transfer thei in a, tua transfer in tua lai a bel Pasian hehpihna tawh full time tawh lut thei bilbel maw, lut thei bilbel in a scholarship zong ngah kei ciang a, tua lai pen kum nih lian tawh bachelor na man thei ing ei, Pasian hehpihna tawh maw. Aw, lungdam huai ei. Nasepna tawh kisai pen bang hang a nang US bahu, federal employee ci ni maw, tua na siau na hia? Na ut maw, ahih kei leh khasum khawng hoihsa maw, ahih kei leh ong deihsak a ong sawl khawng om maw? Tua nong gen thei dia? Sang ka kah lai, ka sang man ma deuh in a research bawl maw, research ka bawl ciangin a, tua ko sang bang pen Capital Technology University bang pen amah engineering focus in, tua ciang a amau pen NASA khawng tawh na kizop mahmah in a. In tua a pen bel ken kumpi nasep pen seiwan sa maw, interest in a, ka sang man lian zawh ciang zong hi kumpi nasep mah lunggulh maw. In ka research ka bawl ciang a pen, bang ci a, a benefit zong hoih sa, tua ciang a job security zong hoih sa, om sa mate, ka hih ciang a, hi company mawkmawk sang in a hi kumpi federal government sung a sem leng, tua hi leh khasum bel mun dang sang lo tam maw, very competitive salary kingah in a. Tua khawng zong ka et kak ciang a, hi federal job mah a gim pah hing, nang, ci ding hi. Nang i ngimna, nang i lunggulhna ngiat tawh na siauh suak dei ve maw? Kei i lunggulhna pan zong ka siauh hin, tua ciang ko interview lut lai bang pen bel mi 1000 kim khawng mah interview mawk ahi ve. In tua lak pan a mi 50 khawng nan na telkhia maw. In Pasian hehpihna tawh tua lai pan a selective taka a kitelkhia hi mai. In tua bel Pasian in ka thungetna teng dawng ci ding hi. Tua le khat kong dot nop lai ah hi federal employee kumpi nasep na siauhna tawh kisai mate. Tua nasepna pen DOC, Department of Commerce hi ven mate. He, he, he. Nang tua le hi DOC lamah siau pah maw, ahih kei leh a dang zong siau in hih na ngah khak maw, ci mawk ni maw? Na lunggulh pen hih ngiat maw? A dang kumpi department dangah na lai na siau hia? Ka gim bel hi engineering tawh kisai, kei i ka buai tawh kisai mate, mun khat peuhpeuh ah a ci zaw hi ngen a, NASA khawng zong bel en zel in a hiang, hi Commerce Department ka et tak ciang a amah kumpite i a dik ah a sipuai pi hin tua sipuai nuai ah engineering department om in, engineering department pan a amau i bangci a economic uh kicontrol vive ciang a. In hi Commerce Department pen ka lunglut mahmah in bang a zong hi lai a kisap ciang a ana siau thei pah hi nei. Aw, tua ia le ci phapha kik leng department dang ah lai khe vet lo maw? Interview pai vet lo maw? Department dang bel siau nawn lo hi mai. Hi lai mah lunggulh kai ci lai siau hi lai lai. Ngah kai ci a lut suak. Tua pen bang kum lian hi ding a? 2010 sung hi. 2010, 2010 ci leng. 2001 pan 2010, 2001 pan 2010, kum 9 sung sangkah le nasep, nang le nang a kalsuan suak ding na hi ve maw? A kalsuan suak in, tua i cih dan mah sangkah zel, a diakdiak bel community college ah hun tampi tak kipia maw. In sangkah zel, tua ciang a na sem zel, full time a na sem zel, part time a na sem zel, sang full time kah zel, part time kah zel cih dan hi, i sangkah dan maw, US gam bel. Aw, lungdam ei. Tua government shutdown sung bang ci pah hen an leng, nung a beisa lian a pen bang, no i tua nang i nasepna lian a maw, nang i department lian ong huam hia, na paycheck khawng uh ong lut veve hia? Ko a bel Pasian hehpihna tawh shutdown kei in, na ka sep zawh tun kum 9 sung a cing ding hi ta in, tua sung bel li vei bang a siat dawng hi in, a hiang tua li vei a siat dawng na ko kihel nai lo maw, ko Commerce Department nuai a ko a pen Patent Office hi in a, tua pen kihel nai lo in, ko a bel Pasian hehpihna tawh, bangci essential department kici in, essential department sung a kihel bilbel in a, fee related kici leuleu in a, kumpite i bangci fund zonsakna department na hi bilbel in a, ko a khong siat dawng le pen tua a fee ngah teng uh na nawn lo ding cih dan khat zong maw, om ahih ciang a, Pasian hehpihna tawh ko department lian pen sum zonsakna na department hi in, essential department a na pha bilbel ahih ciang a, tua tungtang a federal employee pen teng 8 bang om hi in a, tua lai pan a teng 4 bang nasep kikhawl in, tua sung pan a na ko a i siat dawng lo maw, in Pasian hehpihna tawh na kihong kik bilbel in, a dik a, a thu a bel essential department khat hi na le, tua ciang ningkum a ka ko department te na fund zong honpi khat na nei in, tua teng tawh run ahih ciang a, thum sung kha li sung bang mate, run nading uh nei ahih ciang a, kei a siat dawng lo hi na, tua zong Pasian thupha hi in, mailam hun a bel siat dawng loh nading thungen leng hi lo dia. Tuna zong headline tuamtuam kigen ahi ta maw. Khai le tua le tua pen thu khat ci lai ni na. Tua nasepna, kumpi nasep, US kumpi nasepna sungah tun nang kum 9, kum 10 sung bang a sem hi ta na hih teh, hamphatnate maw, company vuanthan i hih manin a hamphatna om US ah. Tua mah bangin a kumpi nasepna tawh hamphatnate nong hawm sawn thei dia. Lemna saka le naitha khong bang maw, a huam in a, a hi lian sitset ahi kei zaw a huam in a, bangzah bang tawh kipan in a, kum 10 sungah naitha bang tua za vei bang khang ahi zong maw, tua nong gen thei dia maw? Aw, he, tua pen benefit ma deuh in a, them khat ka behlap nop a pen qualification ci in a, i US federal employee suah theih nading a bang qualification te kisam hiam cih zong pen thei huai ciang mipi in maw. Nambat khat pen US gam mi citizen suak limlim ding maw. Tua ciang a nihna pen degree khat ngah ding maw, bachelor. Tua ciang a thumna pen security clearance nei ding. Security clearance pen a tawm pen public trust ci in a, tua a tung a bel secret ci khong, top secret om maw. Tua ciang interview ong ding in, qualification standard a maw, nei khempeuh i neih kul maw, tua lo a federal employee bel kingah zo lo maw. In tua pen qualification, benefit leuleu ciang a pen, tena ka cih dan mah job security nei maw. Job security nei cih ciangin a, hong kihai-a khin, hong kitel khin, hong kihai-a khin le pen hong kikhawlsak ding hamsa mahmah maw. In tua na khat dan khawng a, dang company mawkmawk dan khawng a nang hong deih nawn kei ung ei, na tai khia uh cih om thei lo in a, federal employee pen i hai-a khin le hong kikhawlsak ding hamsa in, tua ahih manin a job security nei kici maw. Tua ciang a nihna dena nong dot maw, competitive salary hi in a, tua pen salary pen khasum zong hoih, high pay salary kici in a, engineer man maw ciang bel a naitha lian in bel kituat kei in a, a yang kum maw, kum khat pen a tawm pen 55,000 le 5,000 pan 60,000 kikal tawh kipan maw. En tua pen amah grading system tawh pai in a, tua pen GS level 5 maw, GS level 5 tawh a kipat ciang a, 55,000 pan a 60,000 kikal pan a kipan to maw. En tua ciang a federal kumpite i a maw, bangci a, a grading system pen bangci pai hiam cih leh GS level ci in a, general schedule ci in a, GS level pan a pai in a, tua grading system pen a 1 pan a 15 dong om maw, 15 pen a sang pen, ciang 1 pen a niam pen hi ang, bachelor tawh i man a le a maw 5 pan ang kipansak maw. In tua grading system tawh pai in a 5 pan a kipan lian in a, In tena na khat to leng, i federal employee pen tua grading system GS level tawh a pai leh bek federal employee kici in a. A tua lo tun ko department khong zong, bang ci a i na khatte khong, contractor khong tong sem pawlkhat om maw, tuate pen GS level tawh pai lo i ciang a, tua pen federal employee kici thei lo, gentehna, ei ngei, ko ngei lian a bang FDA om in a, Food and Drug Administration zong ei mi tampi tak in sem in a, hiang a, tuate pen contractor sem in a, GS level tawh a sem khat zong ki om nai lo maw in, tua hang a federal employee a tam mat ciang maw GS level tawh tat mat in GS level tawh a pai leh federal employee kici in, tua lo a bel federal employee kitat mat thei lo maw. Tua i ciang a, tua ka ci mah bang a, grade 5 pan a kipan in ciang a kah toto maw, GS level pen. Tua ciang a, a lina gen suk leng pen, federal employee te pen a maw, health lo, tua life insurance ci khong maw, leave benefit ci khong hoih mahmah. In, gentehna health insurance bang pen, a maw 75% pia maw, kumpi ten 75 pia in, 25% khong bek pia ci bang maw. Tua pen ei health insurance tawh kisai, tua na benefit hoih mahmah. Tua ciang a maw 401(k) ci na hi lai a, hi lai a bel maw thrift saving plan ci, tua pen federal employee te a ding sum kolsakna maw te 401(k) dan a a bawlsak uh pen tua zong, bang ci a tua zong a hoih mahmah system khat hong nei uh. Tua ciang, federal employee pen hoih a kisakna pen bang lo lo hiam ci leh, retirement maw, retirement pen pension hi leuleu in a, pension pen a maw, gentehna kum 60 bang a cin khit zawh ciang a, tua, let's see, ci mai ni, tulaitak a, a khasum uh tawh, a pension ngah ding uh tawh a kikim phial maw, koi ka pawlkhatte bang maw, tua, a pension ngah ding uh pen tua i ciang a, pawlkhatte na kum 60 bang a cin khit zawh ciang a, na bang sem nawn lo zen in a pension la kik zaw zen ci dan maw, in pension hoih mahmah, pension pen, ama khan om maw. Tua ciang a sagihna a pen, flexible schedule om maw, flexible schedule ci ciang in a, gentehna nang pen nai tua zah tung lian ning cih zong, om na ven a hiang a, tun, i federal government in a maw, federal government in a, a schedule pen flexible schedule cih nei in tua pen tun zong, company dangte na a maw, zang uh in a tua pen bang hiam cih leh, nang le nang schedule suai thei, gentehna in a, zingsang 11 bang na kipat leh kipan thei in a, a hiang a nai 8 hiam nai 10 hiam sem ding maw, tua nai tua zah man ding cih. Nang le nang, flexible schedule suai thei cih bang tua zong, kumpi nasepna i a hoihna khat hi in. Tua ciang, inn a zong sepna khuan pia maw, inn zong pen ni khat ni nih bang kisem thei cih bang, tua pen teleworking kici in, tua bang a, schedule zong kisuai thei maw. Tua ciang a tawpna pen, nasep siamte mate, nasep siamte le record hoihte pen pahtawina a maw, tua nung a ka ngah bang, bronze medal award khong pia maw. In tua pen kum khat khat vei tak kipia in a, record hoihte, gentehna a maw, fully successful kum 5 sung a ngahte ci bang mate. Tua kei ngah bang pen bronze medal award bang pen, dena i ci ma, i ci sa mah bang a, a kum 5 sung pen fully successful, superior performance hoih mahmah kum 5 sung i ngah ciang a tua kingah ci dan maw. Tuate hi, benefit bel tua teng hi. Oh, lungdam ei, kician ei. Tua le, US a na sangkah sung mate, kum 7 kum 8 kim bang ci ni maw, na part time le full time, na US pan na sang zopna limlim tawh kisai a tom mahmah nang dawng in la. Tuition fee tawh kisai loan na la hia? Loan bel themkhat lak kul maw, in kei bang Pasian hehpihna tawh, i community college ka man ciang ka GPA pen ci mai ni 3.75 pha i ciang a, in Pasian hehpihna tawh, scholarship ngah kai ve maw. Community scholarship cin tawh pen, A yang tua ka ngah hang a pen, kha, vekpi kha val lo maw. Kei a pen ko sang pen private school ahi mah bang a tim man tam pen a ciang kha val lo in a. Set suah set khat bang bel loan lak kul, student loan maw. Oh. Lak kul in tua ka in. Tua le tua loan teng cim mai leng, lo kik khin ve ni cin maw. He, pawlkhat a tam zaw bel lo kik khin in, themkhat bel cian lai, ci ni na. Tua bel US nuntak zia i phut to ding, i phut tek hi lo ding ahi a mate. Tua ia le nang laktak na sa hi a. Pasian hehpihna tawh bel US gam sung a tung khangnote bang bel i hanthotna mahmah nopna bang bel amah sum nei lo a sang kah zo lo cih pen bel kinei khol lo maw. En ei i lungsim bek hi, i tupna i gimna te pen deihtak sangsak leng. Tua piang ding, kum tua ciang piang ding cih gimna nei peuh leng tua sum le pai in pen bel sangkahna ah tam nawn kaisak khol kei hi no ming bang hiam cih leh loan pen nang i bang ci a kicin zahzah la thei in tua a tawm le a tam bek hi in cin tua nang piak ding maw. Na piak kik ding hi lai ding a tun i piak zawh ciang zong pen khat ciang a 100 200 ei kingap zahzah kipia thei lai ve maw. En tua ciang a lawmte cih dan le bang ci a gualzawhna i ngah nop le bel a kua a kua pen sacrifice mate kisam ahih ciang a pen kei bang bel hi loan lak a sangkah pen laktak mahmah ing en khangnote na tua lai na sangkah tek leng cih mate tua hi lai i gam zong khangto ding i minamte zong khangto ding cih mu ing ei. Aw, lungdam ei U Mung. Tu laitak nang Zomi Innkuan DC area maw, panmun na nei hi a, nang a beisa na le na kihelna dan nong gen thei dia? He, hong gen thei mah ning ei. Zomi Innkuan tawh kisai pen ka tun cil maw, 2001 lai in a ko lai ah DC area Zomi Innkuan ci-in a na na phuankhia ung in a, kei zong na kihel ing in a, tua hun lai Dr. Vum Son nungta lai hi in amah zong first president mah hi in cin, tua lai pan kipan ken media lam len to ing in a, 2001 a kipan media lam len to in a, hi website kong na na bawl to in, media lam sang na na len to ing in a, tua ciang a Zomi Innkuan tawh kisai beh tam khemkhat behlap leng 2005 leuleu ciang in a, kei le Pa Thawng maw, hi Pa Ngo Cin Thawng ka ci lai ah, Pa Thawng te, ko tengel DC area Zomi Innkuan i a tang in a, Florida ah khawmpi nan kah suk ung in a, tua pen 2005 March kha in, tua lai ah Zomi Innkuan guk hiam aw khat hi, tua teng kipawl in a Zomi Innkuan USA ci-in na na phuankhia ung in maw, tua lai zong na na kihel thei in Pasian hehpihna tawh Zomi Innkuan USA kiphotna. Tua ciang Zomi Innkuan sung bel General Secretary tham khat nan sem ing in a, tua ciang tu laitak lian bel kei EC sungah na na pai ing in a, media lamah na na len ing in a, Zomi Innkuan ma ah Pasian hehpihna tawh na kihel to suak thei ing ei. Aw, lungdam ei. Tua ia le no DC area Zomi Innkuan sungah hi i ZIUSA i program pi khat ci mawk ni maw? I community phattuamna pi genvai bang a kilim lut hi a ci mawk le. Na theihpih kha ia tu nai lian. Kei theih ciang bel ka genvai tanu pi, Pa Tual Mung hin tu laitak amah report dan a bat le bel US gam ah Tulsa tawh ciang ko a tamzaw pen cih dan khat in a report ven maw. Aw. A lut le a tam pen. Oh. Nih na suak ung e. Oh. Lungdam huai e, lungdam huai e. Media pan ahi zong no mi masa ci mawk ni maw, 2001 pek a pat DC lam a na inntek in i hong muan i suan na hi uh teh no zong awareness om nading mate. Tua khat zong tha kipia ciat leng maw cih tua zong hong ngen hi ning ei camera tawh. Lungdam ei, lungdam ei. I minam a ding i kipan theih zah kipan ciat leng mate. Tua bel kei lunglutna pi hi ei. Tua hi a leh i hi kumpi nasepna tawh a tom citcit in ang dawng om ung. Kumpi nasepna tawh tua nang bang inn lei khin danin thei ing maw, i kiho ngei lian lo hang. Facebook a Mante ketna panin ah inn leina a e leh benefit om hia, federal employee hihna tawh? Tua bel om lian kei, a hiang loan khawng i lak ciangin ah federal employee te hi leh i loan lakna mate ang kimuang deuh in ah, tua ciang bek hi in ah, a hiang federal employee te hang a hi inn lei tawh bel tam benefit om tuan kei. Oh, lungdam ing ei. I tawpna dingin ah kong dot nop khat maw, U Mung. Tua nang US ah kum kua bang pilna sin degree ngah. Tua khit tak ciangin ah US kumpi nasep siau in ah nasep ngah. Kum kua sung bang zong sem khin ta. Inn le lo tawh, zi tawh, ta tawh mate. Na nuntakna i koi ciang hiam tung ta ci ni ei. Tua hi in ah, tua hia Facebook ah na guan ngah ni khawng bang ka et teh, innkuan a kim maw, na nu tawm in. A hiang a na pa pen phawk peuhmah ding hi teh cih khat ka lungsim ah om e. Tua kong mi khawng, kong dotna bel personal pian in maw. In ah, na pa i hong pilna tawh kisai hong deihsakna le hong pattahna tua nong hawm thei dia. Tua tungtawn in ah, tu laitak i mipihte US a mate, nu le pate in ah laitan lo tawh US kumpi nasep kisem thei lo hi maw, kai ta maw. Tua i thalakna ahi ding maw. Tua ka lunggulhna tawh hi ei. Oh, lungdam ing, gen thei mah ning ei. Ka pa pen i theihsa mah bang a, tam nawn thei khin in cin Siapi Ngen Za Dal, na mah pen mi lui mahmah, sangsia pan, sangsia pi, pi le pi nei mu ciang hi na, ka neu lai pek a kipan ka pa na pilna lamsang pantah to maw. En, buai ngah dong mang pantah to. En, ko ka unau teng bang a bel buai ngahsak en ka pa i hong pantah na mah hi in cin tua gualzawhna ka ngah na zong pen ka pa i hong panpihna maw, hong pantahna, ka neu lai pek pan hong pantahna hi in cin, tua ka pa mah zong phawk mahmah ing a, lungdam mahmah ing a. Hih US gam bang bel om, ei mite bang tha ka piak nopna bang bel, tate mah pen pilna lam mah pantah to in mate. Pilna nei lo in a, hih bang kumpi nasem cih khawng, nasep hoih cih khawng ngah thei lo ahih manin a, buai ngah ding mah thupi. Tua ahih manin a, US a om nu le pa ten bang bel mate, i tate pilna lam ah deihtak pantah to leng cih kei lunggulhna hi, ka pa i deihsakna tungtawn a, ama i pantahna tungtawn a, kei experience tungtawn a, ang om sawn hi ning ei. Aw, nakpi tak na lungdam ei U Mung, tuni kiholim theih, Zomi Innkuan USA Media min tawh lungdam khat vei gen kik hi ing ei maw. Lungdam ei maw. Lungdam peuhmah ei, kei zong lungdam mahmah ing ei.